What's up, Sound Nation? ¿Qué tal, Sound Nation? We're so excited to see you guys here. Nos sentimos contentos de que estés aquí el día de hoy. How many of you guys are here to be with us here today? ¿Cuántos están aquí con nosotros? Come on, tell us amen. Come on, Danos shout un amen. amén. Yes. We're so excited to have you guys join us today. Nos sentimos contentos de que estés parte el día de hoy. Not only that, because we believe God has a purpose for every one of us here today. Creemos que Dios tiene un gran propósito para cada uno de You know, if you're nosotros. watching us online or you're here in person, Si estás en persona o en línea, I want to tell you that God has you here for a reason. te quiero decir que Dios te tiene aquí con un propósito. It's not an accident. No es un accidente. Like, there is intention. Hay una intención There para ti. is a purpose Hay un to propósito why you're here. para el por qué tú estás aquí. So before we get started, Antes de I iniciar, would like for us to do a little prayer. quiero hacer una oración. Thank you, Father, for letting us come together today, Lord. Thank you for what you have done, Lord, and what you're doing right now, Lord. We're just asking you, Holy Spirit, to speak to us, to show us and reveal us more of your love, because we know that your love is good. So we thank you for that word you have for us today. Amen. Amen. We've been talking these last couple weeks Hemos estado hablando las últimas semanas about love. de lo que es el amor. How many of you guys been liking these last couple ¿A talks? cuánto les ha encantado estos temas? You know, one thing I want to tell you Algo que te quiero decir is that love es que el amor is essential. es esencial. It's something that we're always looking for, Es algo que siempre estamos buscando. always living for. Siempre estamos viviendo por él. And in reality, it's something that we all need. Y es algo que todos necesitamos. And what we've been focusing on is in the love of God. Y en lo que nos hemos enfocado es en el amor de Dios. Because God's love, Porque el amor de the Dios, Bible teaches us, never fails. la palabra de Dios nos enseña que nunca The falla. Bible teaches that God is love. Que Dios es amor. So when we come to know Christ, Cuando venimos a conocerlo a él, when we open up our hearts to God, cuando abrimos nuestro corazón a él, we welcome that love. le damos la bienvenida a ese amor. You know, we've been talking about being rooted in love. Hemos estado hablando de estar plantados en el amor, We talked about the missing piece. la pieza que falta. And today, if you want to title today's talk, Y lo de que vamos a hablar el día de hoy, we're going to be talking about a love that lets go. un amor que suelta. Put that on your notes. Escríbanlo en sus That's what notas. today's going to be all about. De eso se va a tratar. Amor que suelta. Love that lets go. Amor que suelta. You see, when we think of love, Cuando pensamos en el amor, we never really think of letting go. no pensamos en dejarlo ir. When we think of love, Cuando pensamos en el amor, when we put love letting go, cuando ponemos de amor que suelta, letting go many times we think is about losing something. soltar siempre creemos que se trata de perder algo. Letting go is about of detaching yourself from something you were attached to. Soltar es dejar ir de algo que está pegado a ti. And the reality is that if we're going to be people who love Jesus Si vamos a ser personas que amamos a Jesús and let his love transform our hearts, y dejar que su amor transforme nuestro corazón, we need a love that lets go. necesitamos un amor que suelta. You see, recently, me and my wife, Recientemente mi esposa y yo we've been doing some remodeling to our room. hemos estado remodelando nuestro cuarto. We built a new closet Hicimos un nuevo closet, armario, because the thing is our room was getting a little small. porque nuestro cuarto estaba siendo pequeño. How many of you guys like doing home renovations? ¿A cuánto les gusta renovar su casa? You see, a lot of people want it, Muchas personas lo quieren, but they don't want the process. pero no quieren el proceso. Because you gotta move things, Tienes que mover cosas, you gotta clean tienes things, que limpiar but you cosas, also gotta let go of pero también things. tienes que soltar cosas. You see, in this process, En este since we're proceso, putting up a new closet, como estamos poniendo un nuevo armario, you see, I have a bad habit. tengo un mal hábito. And some of you guys might resonate with Y me. algunos de ustedes van a estar de acuerdo conmigo. Because one thing that I tend to do Algo que yo tiendo a hacer is I tend to save clothes. es a quedarme con How ropa. many of you guys have ever been in that position? ¿Cuántos han estado en esa Like, posición? you have a lot of clothes in your closet Tienen mucha ropa en su closet that you never use, que nunca but you utilizan, just have it there because you might need it. pero lo tienes ahí porque lo puedes ocupar. I mean, how many of you guys ever been like that? Ya. I'm guilty of that, right? And the thing is, Y la cosa it doesn't need to be in your closet. es que no debe de estar en tu armario. The reality is you're never going to use La it. realidad es que no lo vas a utilizar. And this is something that I had a struggle with in this process. Y esto es algo que tuve yo dificultad en este proceso. You see, I had things in my closet Tenía cosas en mi armario that were just taking up que space, solamente estaban tomando lugar, that were not needed, que no eran necesarias, that had no reason to be there. que no tenían razón para estar allí. And my wife told me, you know what? She would put the clothes in the bed Y mi esposa ponía la ropa en la cama because she was fed up of just seeing clothes that I would never use. porque estaba cansada de ver ropa que yo no usaba. And she put it in the bed. She's like, choose one or the other. Y me decía, escoge una o la otra. And the thing is, it was hard Y la cosa es que fue difícil. because I was like, babe, Y
Y yo le decía, amor, I need this. necesito esto. And she would ask me, what do I need this for? Y ella me decía, ¿para qué lo necesito? I have not seen you wear it since we've been together. No te he visto que lo utilices desde que hemos estado And it's been juntos. already like 3 years. Y han sido 3 You años. see, I have things in my closet since I was in high school. Tengo ropa en mi closet, armario que era desde cuando yo estaba en la high school. And I, in reality, never used it Y no since los then. usaba desde entonces. So I had to make the hard choice of getting that clothes Y tuve que hacer esa difícil decisión de agarrar esa ropa and letting it go. y soltarla. You see, for sometimes, some of us, Pero en ocasiones para nosotros that it can be like that. puede ser así para nosotros. It was an example just showing you guys how hard it was for me to let go. Era un ejemplo para enseñarte qué tan difícil fue para mí soltar. But I realized if I really want to make space in my closet Pero me di cuenta que si quería hacer lugar en mi armario and put things that need to be there, y poner cosas que realmente tenían que estar allí, that I'm going to use, que voy a utilizar, that's not only going to serve me, que no solo me van a servir a mí, I needed to make the hard choice of letting go. necesitaba tomar esa decisión difícil de soltar. You see, we've learned that love is a choice. Hemos aprendido que el amor es una decisión. Love is a decision El amor es una decisión for us to make que tenemos que tomar every day. diariamente. And our form of letting go Y nuestra forma de soltar is one thing that many of us struggle today to do. es algo que tenemos dificultad en hacer. See, a love that lets go El amor que suelta is a love that is focused on forgiveness. es un amor que está enfocado en el I perdón. want you guys to write this down. Quiero que escriban esto. Forgiveness El perdón, is our way to acknowledge the wrong and let go. el perdón es una manera de reconocer que algo estuvo mal y soltar. You see, there's a scripture in the Bible, Hay una escritura en la Biblia and it's one of my favorite verses y es uno de mis versículos favoritos. because it reminds me of who I am, Y me recuerda de quién era yo, of where I've been, dónde he estado, how I still got a lot of room to grow. de cómo tengo todavía lugares donde yo puedo crecer. If you guys go to your Bibles at Romans 3:23, Si me acompañan a Romanos it 3:23, says this: dice así: For all have sinned and fall short of the glory of God. Pues todos han pecado y están privados de la gloria de Dios. You see, this is so important for us to understand. Esto es muy importante que entendamos. You see, we learned that for God so loved the world that He gave His one and only Son Aprendimos que por tanto amó Dios al mundo que dio a su único hijo for the forgiveness por el perdón of our sins. de nuestros pecados. I want you to know that is the reason why He sacrificed out of love. Eso es la razón que sacrificó de amor, por causa de amor, Because of forgiveness. por causa del perdón. We needed to be forgiven. Necesitábamos ser perdonados. Because we all deserve something else. Todos merecemos algo más. We deserve death. Merecíamos la We muerte. deserve to be left alone. Merecíamos estar solos. We deserve to be alone. Merecíamos estar solos. And the reality is that for all have sinned Y la realidad es que pues todos han pecado. and fall short of the glory of God. Están privados de la gloria de Dios. What I'm trying to say with this, Lo que quiero decir con esto, and this is it's gonna tackle pride right now. y esto va a atacar nuestro orgullo. Because the reality is that many of Es us, que la realidad es que muchos de we nosotros think we have it all together. creemos que lo tenemos todo bien. Like we act like we're okay Actuamos como que estamos bien, when we're not okay. cuando no estamos bien. You know, someone's hurt you, Alguien te ha herido or you've hurt someone o else. tú has herido a alguien más. And the thing is, because of your lack of Y forgiveness, la causa es que por tu falta de perdón, you see, a love that lets go un amor que suelta is by forgiving. es alguien que perdona. You see, if we're gonna choose to love, Si vamos a elegir amar, love also is expressed through forgiveness. el amor también es expresado a través del And I perdón. want you to know that the reason we have the biggest gift of having God in our Y life quiero que la razón que tenemos ese regalo tan grande de tener a Dios en nuestra vida is because of forgiveness. es por causa del The perdón. reason we're saved, La razón que somos salvos forgiveness. por causa del perdón. The reason that we're forgiven La razón que somos perdonados is because there was love. es porque hubo amor. You see, the reality is that many of us La realidad es que muchos de nosotros are having a hard time to forgive tenemos una dificultad para perdonar or ask forgiveness. o pedir perdón. And the problem is that we don't recognize. Y el problema es que no lo reconocemos. We don't acknowledge the wrong. No reconocemos lo que está mal. We put up these walls Ponemos paredes thinking that we're okay. creyendo que todo está bien. See, it wasn't easy for me to let go of that clothes. No fue fácil para mí soltar esa ropa. You don't know how much I wanted to keep that clothes. No sabes cuánto quería quedarme con ella. In the same way, Pastor, you don't know how much that person's hurt Y me. de la misma manera, pastor, no sabes cómo me ha lastimado esa You don't know persona. how I've done that person No wrong. sabes lo que le he hecho yo a esa persona. And the reality is that if we're going to have love, Y la realidad
realidad es que si vamos a tener amor, we're gonna have to put forgiveness necesitamos poner el amor ahí, as our foundation, como nuestra fundación, as our new standard, como algo que es parte de nosotros, because He first forgave us. porque Él primero nos perdonó. And the reason why Y la razón es, that we forgive, y la razón por la cual you perdonamos, see, it's not necessarily for the other person. no all es the time. necesariamente para la otra persona, It's for you es para ti, to develop a heart like God, para que tú desarrolles un corazón como el de so Dios, that you can walk like Jesus. para que camines como You see, Jesús. the reason that you don't experience God's full love La razón que no experimentas el amor completo de tu Dios is because you have a hard time of letting go. es porque tienes dificultad en soltar. You see, forgiveness El perdón is about letting go. se trata de soltar. It's about holding that knife you have the right to hold against a person. Es tomar ese cuchillo que tienes derecho a detener contra esa persona. You have the right to hold that hurt. Tienes el derecho de sostener esa herida. You have the right to hold on to that. Tienes el derecho de sostener allí. But I'm going to choose to forgive. Pero voy a elegir perdonar. I'm going to let go. Voy a soltar. How many of you guys know that when we don't forgive, ¿Cuántos de ustedes saben que cuando no perdonamos, it hurts more the person that's offended le duele más a la persona que ha sido ofendida than the person they were offended by? que la persona por la cual fueron ofendidos? Because you're living with that. Porque tú estás viviendo con eso. That person's doing their own business. Esa persona está haciendo lo de ellos. Realize they didn't do any, they did a wrong, they didn't do a wrong to you. Ellos creyendo que no hicieron algo mal. They're living their life. Ellos viven su vida. But who's the one suffering? Pero ¿quién está sufriendo? You. Tú. Because of the lack of forgiveness. Por la falta de perdón. You see, the Bible's very clear what forgiveness does La Biblia es muy clara con lo que hace el perdón for us. para nosotros. If we go to Ephesians chapter 4, verse 31 to 32. Si vamos a Efesios 4, 31 al 32, You see, this is what we need to realize what forgiveness does for us. aquí nos vamos a dar cuenta de lo que hace el perdón para It nosotros. says this: get rid of all bitterness, rage, anger, brawling, and slander, along with every form of malice. Abandonen toda amargura, ira y enojo, gritos y calumnias y toda forma de malicia. You see, the person who usually does not forgive, La persona que no perdona, you're going through this. estás atravesando esto. You have that anger, Tienes esa amargura, that rage, esa ira, that bitterness, ese enojo, that pride ese orgullo that's keeping you from seeing God's love in que your te life. está privando de ver el amor de Dios en tu vida. You see, we can talk about the love of Jesus. Podemos hablar del amor de Jesús. We can talk about change. Podemos hablar de But cambios. what's going to make the change? Pero ¿qué es lo que va a hacer el cambio? What's going to bring restoration to your family? ¿Qué va a traer la restauración a tu familia? What's going to help you understand God's love? ¿Qué va a ayudarte a entender el amor de Is Dios? by putting this to practice. Es poner esto en You práctica. can't love if you have bitterness in No you. puedes amar si tienes amargura en tu corazón. You can't have genuine, real love if you have anger. No puedes tener amor genuino si tienes ira, If you have pride. si tienes orgullo, If you have doubts. si tienes dudas. I want to tell you right now to put your heart to work. Quiero decirte ahora que pongas tu corazón a trabajar. You see, the Bible commands us to forgive, La Biblia nos enseña que perdonemos, but not to trust. pero no confiar. You see, there's people who are going to hurt you, Hay personas que te van a lastimar, who are going to have to rebuild trust. que van a tener que reedificar esa What confianza. forgiveness is saying, Lo que el perdón dice es, I'm letting go. estoy soltando, I'm going to drop it voy a tirarlo and I'm going to get over it. y voy a brincar And I'm not going to look back. y no voy a mirar hacia atrás. But trust, Pero la I'm going confianza, to let you rebuild. voy a dejarte que You trabajes see, en ella. this is the difference. Esa es la You see, diferencia. many times we think like when we forgive someone, Muchas veces creemos que porque perdonamos a alguien, we're losing power. perdemos el poder. When we ask for forgiveness, Cuando pedimos perdón, we feel like we're losing power creemos que perdemos poder because you had the knife, porque tú tenías el cuchillo, you had the right, tú tenías el derecho, you had every reason to get back at this tú person tenías toda la razón para vengarte de esa persona or to run away. o correr. You know, but the reality is that what we let in our hearts Pero la realidad es que lo que permitimos en nuestro corazón can either build us te va a edificar or destroy you. o te va a destruir. How many of you guys have left some food in your refrigerator for too long? ¿Cuántos han dejado comida en su refrigerador por mucho tiempo? I mean, you guys know. Ustedes lo saben. When you pull out that milk, Cuando sacan esa leche, it ain't so silky anymore. ya no está tan suave, It's a little chunky. ya está un poco espesa. That vegetable Ese vegetal that once was green que era verde, has a little something white coming
out. Ahora tiene algo blanco en I'm not ella. trying to go into anybody's refrigerator. No me right estoy now. metiendo a tu refrigerador. But you guys know when food spoils. Pero tú sabes cuando la comida se echa a perder. Because it's been in there too long. Porque ya ha estado ahí mucho I tiempo. want to tell you right now, there's some things in our hearts Te quiero decir que hay cosas en nuestro corazón that are spoiling you que nos están echando a perder because of your lack of forgiveness. por causa de la falta de perdón, Because of your lack of asking for por forgiveness. causa de la falta de pedir perdón. That bitterness, Esa amargura, the reason why you can't build a new relationship, la razón por la cual no puedes hacer una relación nueva because you're still hurting from the one before. es porque estás dolido por la pasada. The reason you can't find peace, La razón que no encuentras la paz because you still feel like you're in pieces. porque todavía te sientes en pedazos. I want to tell you, what are you letting spoil in your Te heart? quiero decir que estás dejando que eche a perder tu corazón. See, I want you to write this down. Escribe esto. Forgiveness El perdón, will sacrifice what will spoil you. el perdón va a sacrificar lo que te echa a perder. You see, if we go back to that scripture, Si vamos nuevamente a esa I want escritura, to go to Ephesians 4, chapter 4, verse 32. quiero ir nuevamente a Efesios 4, versículo This is 32. what happens. Esto es lo que sucede. This is what God is calling us to do. Esto es lo que el Señor nos llama a Be hacer. kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as Christ God forgave you. Más bien sean bondadosos y compasivos unos con otros y perdónense mutuamente, así como Dios los perdonó a ustedes en Cristo. You see, the reason we forgive La razón por la que perdonamos is because He first forgave me. es porque Él nos perdonó primero. I'm not going to act like a saint. No voy a actuar como un santo. Like we went on the first scripture Como leímos en nuestra primera escritura, in Romans. en Romanos. For all have sinned and fall short of the glory of God. Pues todos han pecado, están privados de la gloria de Dios. You're not innocent. No eres This is inocente. why we need Jesus' love in our Por hearts. eso necesitamos el amor de Dios en nuestro corazón. Because every day, Porque diariamente someone offends me, alguien me ofende or I offend o someone. yo ofendo a You see, alguien. somebody cuts me off on the street, Alguien se atraviesa enfrente de mí en la calle. or I cut somebody O off yo on the me le street. atravieso a alguien You en see, la the calle. reality is La realidad es that we're not perfect, que no somos perfectos. and that we have to look at our life. Que tenemos que ver nuestra vida. You know where you've been. Tú sabes dónde has You estado. see, when I look at my life, Cuando yo veo mi vida, I've struggled with addiction. yo he tenido dificultad con la adicción. I struggled as being someone who would deceive, Yo era alguien que traicionaba, who would lie, que mentía, who would manipulate. que manipulaba. And for me, Y para mí, I realized that God's love, me di cuenta que el amor de He Dios, forgave me for those things. Él me perdonó por esas He cosas. forgave me for my brokenness Él me perdonó por esas roturas and accepted me. y me aceptó. Why can't we do the same thing for others? ¿Por qué no podemos hacer lo mismo por los demás? Because the reality is, Porque la realidad es, we've let things spoil our hearts. hemos dejado cosas que echen a perder nuestro corazón. We've let that bitterness. Hemos dejado que esa amargura, So when we forgive, cuando perdonamos, we are also consequently becoming better. también por consecuencia somos mejores. You see, forgiveness, El perdón. maybe that person doesn't change, A lo mejor la persona no cambia, but it wasn't for them. pero no era para This ellos. was for you to get rid of that spoiling stuff in Era you, para que tú te quitaras eso que estaba echándose a perder. so that you don't grow bitter, Para que tú no crezcas con so esa that you can amargura. have peace, Para que tú tengas paz. so you've learned to walk in humbleness. Para que tú camines en humildad. Because Jesus Christ first forgave you. Porque Jesucristo te perdonó a ti You primeramente. know, one of my favorite examples in the Bible Uno de mis ejemplos que son favoritos para mí en la Biblia is Peter. es Pedro. He's one of the disciples of Jesus. Era uno de los discípulos de Jesús. Let me just tell you a little bit of this guy. Te voy a decir un poco de este hombre. This guy will talk before he thinks. Este hombre hablaba antes de pensar. Now, I'm like many of us, you know, Como muchos de nosotros. we say things Decimos cosas before we think about it. antes de haberlo pensado. How many of you guys been guilty of that? ¿A cuánto les ha pasado? And this is Peter. Y este es Pedro. I'm so glad this is one of Jesus' disciples. Y me encanta que era un discípulo de Jesús. I ain't the only loser who can relate to Yo this. no era el único perdedor que se relaciona con eso. But this time, Peter, Pero en esta ocasión Pedro he actually took a little bit of time to think, tomó un tiempo para pensar. but it still backfired. Pero todavía le vino hacia atrás. He asked Jesus a question. Le pregunta a Jesús una pregunta. Then Peter came to Jesus. If we go to Matthew chapter 18, verse 21 through 22, Y se encuentra en Mateo 18, 21 al it 22. says this. Dice así. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times? Pedro se acercó a Jesús y le preguntó, Señor, ¿cuántas veces tengo que perdonar a mi hermano que peca contra mí? ¿Hasta 7 veces? Look, I like that, Peter. Me encanta aquí que Pedro You know, he actually knew, because he knows Jesus is always going to take the next standard. siempre sabía que Jesús iba a poner un estandarte más alto. Because he's learned from his past experiences. Porque ha aprendido de sus experiencias pasadas. Like that Jesus will always set a new standard anytime he asks us Que questions. Jesús le ponía un nuevo estándar cuando él preguntaba. That's why he said 7 times. Y por eso le dice 7 veces. 7 times, is that good, Jesus?
Jesus? ¿Eso está bueno, Jesús, 7 veces? You know, if you guys don't know what the number 7 represents in the Bible, Si no saben lo que el número 7 representa en la Biblia, that represents the number of completion. ese es el número de estar completo. So in other words, hey, when I forgive you 7 times, Cuando ya te perdoné 7 veces, it's done. ya se completó. That's where if you go 8, Si vas a 8, you're screwed. ya te amolaste. We're done being friends. Ya no somos amigos. We're done being in a relationship. Ya estamos terminados en esa I relación. want to tell you that Jesus says this. Miren lo que dice Jesús. Jesus answered, I tell you not 7 times, but 7 times. No te digo que hasta 7 veces, sino hasta 77 veces, le contestó Jesús. And in other words, he's not really telling about just a number, Jesús no está hablando solo de un número, because we got to think about where Peter was coming from. porque tenemos que ver de dónde venía Pedro. He came with an expectation. Él venía con una expectativa. He said 7 times, right, Jesus? Él dijo 7 veces, Jesús, He's ¿verdad? like, no, not 70. Y él le dijo, no, 70 times 7. 70 veces 7. In other words, you got to think about how many times you think you got to give forgiveness to Tú someone. tienes que pensar cuántas veces tienes que perdonar. Put another 7 on top of that. Ponle otros 7 arriba. And then when you hit there, Y cuando llegues ahí, put another 7. ponle otros 7. What I want you guys to write down is this. Lo que quiero que escribas es esto. Forgiveness has to be constant. El perdón debe ser constante. Why? ¿Por qué? Because everybody's going to fail you. Porque todos van a fallarte. We're in a world where people are not perfect. Estamos en un mundo en donde la gente no es perfecta. You've not been perfect. Tú no has sido perfecto. And there's going to be times when we need to ask forgiveness. Y va a haber un tiempo donde tengamos que pedir perdón. Or we're going to need to give forgiveness. O vamos a tener que dar el perdón. You see, love that lets go, El amor que suelta it's a love that uses forgiveness. es un amor que usa el perdón. You see, we can't have the love of God in our life No podemos tener el amor de Dios en nuestra vida if we don't receive the forgiveness for our sins. si no recibimos el perdón de nuestros We pecados. can't be saved without that forgiveness that God has given No us. podemos ser salvos sin ese amor que Él nos ha dado. And if we want to be different, Y si queremos ser diferentes, if we want to see our family healed, si queremos ver nuestra familia sana, if you want to see your marriage si restored, quieres ver tu matrimonio restaurado, if you want people to see a different light in si you, quieres que la gente mire otra luz en ti, put forgiveness. pon el perdón. Don't put pride. No pongas el orgullo. Because many times you put up these walls Porque muchas veces levantas paredes thinking they're there to protect you. creyendo que están ahí para protegerte. The reason you don't give nobody else another chance to come into your life. La razón que no das otra oportunidad de que alguien entre a tu vida, The reason why you can't talk to that person la razón por la que no puedes hablar con esa persona, is because you put up these walls of fear, es porque pusiste estas paredes de temor, of doubt, de duda, of confusion, de confusión, of worry. de And preocupación. you think those walls are there to protect Y tú you, crees que esas paredes están ahí para protegerte, but they're there to trap you. pero están ahí para I want to atraparte. tell you by forgiveness, Te quiero decir que dando el perdón, by asking for forgiveness pidiendo el perdón and giving y forgiveness, dándolo, you are breaking through those walls. tú estás atravesando esas paredes. And there's some walls that need to be broken in our lives Y hay today. paredes que deben de ser rotas en este día. And it just starts with one person. Y empieza con una persona. You see, I want to invite everybody who's here to stand up. Quiero invitar a los que están aquí a que se pongan de pie. And those who are watching us online, Y a los que nos están viendo en línea, you know, I want to speak to you right now. quiero hablar contigo. You see, some of you guys Algunos de ustedes have been holding on to that knife too long, han estado sosteniendo ese cuchillo mucho tiempo, when in reality you feel like you can't let go no more. donde sientes que ya no puedes soltarlo. You're too far deep. Ya estás muy profundo. You're so hurt with your partner. Estás tan dolido con tu pareja. You're so hurt with your family, Estás tan dolido con tu familia, with your sibling, with your parents, con tus amigos, tus padres, with your brother and sister. con tu familia. You see that person in your life. Esa persona en tu I want vida. to tell you, if you want to walk into God's love, Te quiero decir que si quieres caminar en el amor de Dios, I want you right now to challenge yourself to now make the decision to forgive. quiero que te retes el día de hoy y tomes la decisión de By perdonar. the end of this, Al final de esto, you see, there is no room for things to spoil your heart no right hay now. lugar para cosas que echen a perder tu corazón. There's things in your closet, Hay cosas en tu armario, in your heart, en tu corazón, that don't deserve to have space in que you. no merecen tener un lugar en That ti. bitterness, Esa amargura, that anger esa irritación has led you to this place you're in right te ha now. llevado a donde te encuentras hoy. You believe the lie that you can't change this cycle. Has creído la mentira de que no puedes cambiar este ciclo. And I want to tell you, it's by the power of Y God. te quiero decir que es por el poder That de you can Dios forgive today. que tú puedes perdonar el It's día going de to hoy. take time Va a tomar tiempo for healing. para sanar. It's going to take time Va a tomar tiempo in that process. en ese proceso. But you started today. Pero tú inicias hoy. Put that forgiveness to Pon work. ese perdón a trabajar. Because love Porque el amor is going to be given va a ser dado when we forgive. cuando perdonemos. You see, it's about forgiving. Se trata de dar. There's something to give.
Hay algo que dar. We're forgiven because we are loved. Somos perdonados porque somos amados. You see, hatred has no room to be in our hearts. El odio no tiene lugar en nuestro corazón. That rage is not welcome in your heart. Esa ira no es bienvenida en tu corazón. And today's the day you actually got to make the decision to break that cycle. Pero hoy es el día que tú tomas la decisión de romper ese ciclo. Because you've gotten comfortable. Porque te has quedado cómodo. You think that's what life is all about. ¿Crees que de eso se trata la I vida? want to tell you today you're not alone. Te quiero decir el día de hoy que tú no estás solo. That you have a loving Father who loves you. Que tú tienes un padre que te ama. Who chose you. Que te eligió a ti. When nobody else wanted you. Cuando nadie más te quería. Who chose the sinner. Él escogió a ese pecador. The misfit, the outsider. A ese que no cabía, al que estaba afuera. The black sheep. A esa oveja I negra. want to tell you. Yes. Te That quiero decir today we're going to stand for love. que el día de hoy nos paramos en amor. And that we're going to ask for forgiveness. Y vamos a pedir perdón. And that we're going to give forgiveness. Y vamos a entregar el So if you guys perdón. can join me in this prayer. Si me acompañan en esta oración. Jesus, Jesús, Father, Padre, I know today reconozco el día de hoy that you've loved me. que tú me has amado. That you chose me first. Que tú me elegiste primero. Even when I rejected you. Aun cuando yo te rechacé. Even when I didn't deserve your love. Aun cuando yo no merecía tu Even when amor. I deserved to have that knife held against me. Aun cuando merecía yo tener ese cuchillo en contra de mí. Thank you, Lord, for loving me. Gracias, Dios, por amarme a mí. For dying on that cross for me, Jesus. Por haber muerto en esa cruz, Jesús. For choosing to forgive me Por elegir perdonarme a mí. before I even received your forgiveness. Antes de que yo recibiera tu So perdón. today, Lord, I welcome you into my heart. El día de hoy te doy la bienvenida a mi corazón. Lord, I do not want this rage no more. No deseo esta ira más. I do want to be able to have relationships with people. Quiero poder tener relaciones con I personas. do want to have peace and joy in my heart, Quiero Lord. tener ese paz, ese gozo en mi corazón. So I invite you, Lord, to take over my heart. Te invito a que tomes el control de mi So I corazón can forgive those who have hurt me. para que yo pueda perdonar a los que me han herido And ask for forgiveness who I've hurt. y pedir perdón a los que yo he herido. Jesus, Padre, we are going to believe that you will work with that seed creo que tú vas a trabajar con esa semilla of forgiveness. de perdón. We know that somebody is going to be transformed, Lord. Sabemos que alguien va a ser transformado. We know that families are going to be restored, Lord. Sabemos que familias van a ser transformadas. However long it takes, Lord, Tome el tiempo que tome, I Señor. choose to love. Yo elijo amar. I choose forgiveness. Yo elijo el perdón. Thank you, Lord, for your love. Gracias, Padre, por tu amor. I welcome you into my heart. Y te doy la bienvenida a mi corazón. And I ask you for strength. Y te pido la fuerza. In Jesus' En name. el nombre de Jesús. We all say, Todos decimos. Amen. Amén. Hola Soul Nation, espero que hayas disfrutado este video. Queremos invitarte a que te suscribas y compartas esta palabra con los demás. Si este ministerio está bendiciendo tu vida, vete a nuestra página sal.church y apóyanos con tu generosidad para rodear y amar a la gente, para poder vivir, para construir. Soy el pastor principal Rubén Quintero. Que Dios te bendiga. Chao.